Nyob zoo na, nyob zoo rau peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab peb cov niam tsev yom. Hnub no kuv yuav los qhia hais tias kuv siv dab tsi thiaj ua rau kuv lub ntsej muag tsis muaj pob tsis muaj hiav lawm, thaj kheeb thiab hais tias kuv hnub nyoog twb 20 cuaj 30 nce lawm xwb na yom. Hais rau peb cov niam tsev txhua leej txhua tus los yog cov viv ncaus, yog leej twg tseem muaj pob kab ntxau los yog tias tawm tawm pob, muaj muaj hiav, muaj muaj cov dub dub ib teev ib teev dub dub ntawd los txhob siab deb na yom. Ib qho ntxiv yus yug yug me nyuam ua rau yus lub cev, yus haus dej los tsis txaus ces ua rau yus tej nqaij qhuav qhuav, tej ntsej muag qhuav qhuav los txhob siab deb los siv lub cream ntawm no yuav pab tau rau nej na. Kuv yog ib tug niam tsev uas kuv muaj me tub me nyuam thiab yus khwv khwv heev ces ua rau kuv muaj muaj cov kab laus kab txoom, muaj muaj hiav, muaj muaj pob na yom, thiab tsis tas muaj muaj cov dub dub tshwm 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 tuaj rau kuv lub ntsej muag ntau ntau ces kuv thiaj tau mus xwm xam vim hais tias yog koj tsis siv tej no pab nyob rau tam sim no peb nyuv tam sim no na yom, nws muaj muaj mus los phim ces txawm tias yog koj tsis siv tej no los pab ces tshav ntuj los kub thiab ces yuav ua rau yus tawm cov kab thiab cov cub daj nram ntawd ntau ntau tuaj, haj yam hiav ntau haj yam muaj pob, yog li ntawd kuv thiaj tau mus xwm xam ces kuv thiaj li tau mus paub xej cream ntawm no na. Xej ntawm no yog ib xej uas kuv siv pab tau rau kuv zoo tshaj plaws na. Pab tau zoo tshaj plaws, ib xev li no yog 890 npaj xwb na, tab sis hnub no nws muaj promotion, koj yuav ib xej muaj ib khub li no los koj them lawv them lub kas dej no tib si na, them lub kas dej no free free xwb na, 890 npaj them lub kas dej ntawm no. Lub tshuaj ntawm no yog vim li cas hnub no kuv thiaj kam los guarantee, vim hais tias kuv yog ib tug niam tsev kuv muaj pob kab ntxau thiab kuv muaj muaj hiav tag zog, kuv yeej xav tias xyov kuv siv dab tsi los nws yeej tsis haum rau kuv tas li xwb na yom, ces kuv thiaj li tau mus xwm xam ces kuv thiaj li tau paub vim hais tias brand ntawm no yog ua support rau cov neeg zoo ib yam li tias peb yug yug me nyuam xiam roj xiam ntshav los yog cov hluas nkauj muaj pob kab ntxau, nws phaj phoj tsis txaus ces nws muaj muaj hiav thiab muaj muaj pob kab ntxau no na, ces lawv thiaj li ua tawm los na yom. Lub ntawm no yog lub xev laj na, saib zoo zoo no yom, lub no yog lub xev laj, lub xev laj ntawm no siv koj siv me ntsis li no xwb los ok. Zoo ib yam li yus muaj hnub nyoog ces cov kab laus kab txoom muaj na, tab sis mas siv lub no yuav pab tau rau koj tej kab laus kab txoom kom zoo na yom, thiab koj lub ntsej muag ib nab nws xam npaum na. Nws tsw tsw qab heev os. No yog lawv muab kub laj los ua na, lawv muab rau kub laj los ua na yom. Koj yuav hais tias ca kis ua luaj, kuv qhia rau peb hais tias lawv muab cov xav pha khun uas nws zoo zoo tag zog los ces nws yuav tsum kim na. Ho yog hais tias muab cov tha ma da xwb ces nws pheej ywg li, tab sis koj siv dawb sai sai koj lub ntsej muag puas zoo zoo na. Ho yog koj siv cov nws kim zog tab sis mas nws xav pha khun zoo, koj siv ntau ntau xyoo los tsis ua cas na. Qhov no kuv yog ib tug neeg muaj muaj pob muaj hiav dhau los kuv xwm xam los ntau heev lawm. Ces lub no yog lub cream na, lub no yog lub cream nws tha nruab hnub hmo ntuj tau na, tha nruab hnub hmo ntuj tau tib si. Nws yog ib set uas kuv twb ua ntej kuv yuav coj los sim, kuv yeej xav tias cia kuv sim seb puas zoo tso no na yom, kuv thiaj kam coj los guarantee, kuv yeej siv yeej zoo rau kuv tus kheej thiab nws yeej pab tau kuv lawm tiag tiag na yom. Hnub no kuv thiaj coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus, cov viv ncaus los yog tias tus niam tsev twg tseem xav zoo nkauj xeem xav tu tus kheej rau yus tus txij nkawm hais tias kom yus tseem ntxim hlub thiab na yom. Ces los nrog kuv siv tau na, los nrog kuv siv tau os. Los nrog kuv siv tau nws yuav pab tau rau kom yus tej nqaij tawv rov qab zoo nkauj tuaj na, ok. Yog tias leej twg xav tau kav tsij message tuaj, tam sim no muaj promotion na, tha ma da lub kas dej no 490 npaj yom. Tiam sis hnub no yog koj yuav no ces yuav ib set ntawm no, ib xuv no nws muaj ob lub li no tha nruab hnub hmo ntuj tau, ces them lub kas dej 50 npuaj npuaj no rau nej tib si na, them li no na, ok. Lub no lub them siv nruab hnub kas dej na. Ok, yog li ntawd cov niam tsev txhua leej txhua tus yog leej twg xav yuav mus siv na yom, leej twg xav yuav mus siv pab rau yus tus kheej los message tau na yom, message tuaj rau kuv, kuv mam li qhia rau koj ntxiv hais tias siv nws zoo dab tsi dab tsi. Tab sis mas kuv muaj ib co pob nyob rau hauv lub qab qhov muag no, kuv thaij clip li no nej yuav pom thiab yom. Cov pob ntawm no tsis yog pob kab ntxau ces nws yuav tsis txawj pawv na. Tab sis mas nws hav xam laib kuv tseem yuav mus kho xwb na yom. Ces muaj ib txhia lawv ho yuav nug tias ua cas twb muaj ib co nyob hauv koj lub qab qhov muag koj es puas yog pob kab ntxau? Tsis yog na, cov no tsis yog pob kab ntxau zoo yam kuv cov no no na yom. Ok, ho yog hais tias li kuv siv li no xwb ces ua kuv lub ntsej muag ci thiab xav npau heev, nws xav maj pab tau rau yus tej kab laus kab txoom thiab na. Ok, yog li ntawd leej twg xav tau message tau rau kuv na yom, ua tsaug ntau ntau os, bye.